Njengoba sisonzela kwemalanga abo Good Friday isikole lesikhulu salapha eManzini Central kuthele mohla yabamba umthandazo yabeseke baba nelithuba abantwana ukuthi babukele lona lefilimu lekudalwa kwenkosi Jesu. Asachaza medem lemkhulu kulesikole uchazile ukuthi kubukela ifilimu laJesu kukutshengisa abantwana ukuthi kuliqiniso vele ukuthi Jesu wafa wavuka nekuthi wafa wafela thina. Njengoba sivalela lama holidays a Good Friday sifisa sitabambana batiphathe kahle basesemakhaya and siyabakhuthaza ukuthi baye emasonveni ngoba la sikoleni sine vele konke lesikwendako sicalisa ngemthandazo. So nabangekho la sikoleni sifuna ukuthi bafike ekhaya bachubeke ngekuya etinkonzweni baphindze futhi basite emakhaya balalele nebatali babo. Kuyingqayizi vela kukavami kubona esikolweni kusonzela Good Friday sibonani bahlanganisile eholeni namhla batobukela ifilimu laJesu kusho kuthini lokho? Sibahlanganisile vele siyakwenda minyaka yonke ukuthi bangakaphumi la sikoleni baye emakhaya abakuthole lokuthi Jesu wafa kanjani wafela thini kusho ukuthini kubo lo Good Friday yini sifuna lo sibahambe banalo lwazi ukuthi what is Good Friday so that ba develop lo luthando lwaKristu. Kodwa ngibani igama lamadem? Mrs. Genenza. Siyabonga baba. Kanti ke ubese ucela abantwana ukuthi babode phatha kahle kuwe emaholide agudi futhi bachubeke baye khona emasonveni. Lesikole saseManzini Central kusikole lesibonakaliseka ukuthi sidla libhethu ekhiciteni imphumela lengileyo lehamba phambili. Endzabeni channel emaswati ngijustice wakadlamini ngamanzini.